Hola colegas, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos sean todos ustedes a un nuevo video en su canal Nómada Coleccionista. En esta ocasión le haremos su muy merecido unboxing y revisión a este precioso cochecito de la escala 1/64 y perteneciente, claro está, a la línea de Hot Wheels. Sin nada más que agregar, que comience el unboxing. Y ahora sí, colegas, a liberar a este hermoso clásico. Vean nada más que preciosura, pero bueno, en el arte del cartón. Una imagen ya conocida por todos aquí en el canal. Este cochecito digitalizado sobre una cama de fuego. En lo alto tenemos el logo de Hot Wheels. En la parte trasera tenemos este montaje, esta farsa. Y tenemos un poquitín de texto, más cochecitos de la misma serie, advertencias y especificaciones de nuestro cochecito. Uy, me encanta liberar estos clásicos. Ya dejemos de tanta plática, de tanta charla. Oh, qué bien. Me gusta que se abran así para poder hacer esto con mucho más gusto. Sáquese de aquí. También la burbujita, sáquese de aquí. Sí, sáquese, que no se vea. Oh, tiene detalles muy bonitos que hasta ahorita estoy viendo. Colegas, no dejen sus cochecitos dentro de su empaque, libérenlos. Se están perdiendo de un mundo de detalles, pero bueno, cada quien colecciona como se le da la gana. Y que me dicen, colegas, vemos esta preciosura de clásico más de cerca. Ay, no, me encanta, simplemente me encanta. Nuestro hooligan está hecho de metal en la parte superior, con implementación en pintura de color negro, con un efecto en mate para toda la carrocería que lo hace ver increíble. Detalles en pinturas de color marrón y plata para detallar esas hermosas flamas de los costados. Plástico de color negro para la parte intermedia, pieza que comprende los guardafangos y los estribos. Se ve muy bien. Metal en la base, en la cual podemos encontrar el nombre de nuestro cochecito Hooligan. Tenemos el logo de Hot Wheels abajito. Si lo ponemos horizontalmente encontramos año 2000, hecho en Malasia. En cuanto al moldeado o esculpido de la base, por eso me gustan estos clásicos. Daban más importancia a piezas mecánicas y un espacio pequeñito para poner toda la información, la cual es muy importante, pero es más presente en las piezas mecánicas. Y esto se ve muy bien. Aparte tiene esta hermosa técnica en Samac que le da un tonito azulado. Ahí podemos verlo en esa parte, en ese huequito. Y se ve increíble. Plástico de color negro para los 4 neumáticos, con un detalle en pintura de color cromo para esos rines de 5 bracitos. Plástico de color rojo brillante para este enorme radiador. Comprende también lo que es el motor y es el mismo plástico, la misma pieza que tiene los interiores, los cuales se ven muy bonitos. Plástico también de color negro para la caja, el suelo de la caja con ese esculpido en maderas, en tablones, se ve muy bien. Y metal en ese tanquecito que está expuesto, se ve muy bonito, colegas. ¿Qué más les puedo decir? Tiene muy poquitos detalles de pintura, solo esas flamas. Y pues bueno, no tenemos más. Párele usted de contar. Pero esto le dan el carácter a este vehículo, el cual pues, es un roadster. Se ve muy bien este motor, tiene un carácter como agresivo, ya saben, rebelde. Aparte pues su nombre le queda como anillo al dedo. Este pequeño rufián, este hooligan, se ve muy bonito. Me encantó ese motor con esos detalles en pintura en color cromo. Pensé que también ese era plástico, lo de arriba, y no, es la parte del mismo metal. Complementan todo muy bien. Hot Wheels, en serio, estos cochecitos, este tipo de utilización de material debería de regresar. En cuanto a los interiores, se ve bonito, se ven muy bien. Tiene un texturizado así como si fuese piel, no sé. Ese volantito, me encanta que el volantito esté flotando, que no esté fundido con el piso. Pero le faltó detalle en el mismo volante. No sé, no se ve ergonómico, no se ve seguro. Me gustó el detalle de las puertas en las manijas y así. Creo que le hubiera venido bien un pequeño parabrisas ahí. No se lo pusieron, pero aún así pues se ve bonito. Resalta muchísimo y contrasta el rojo con este negro
otro en mate. Ese tanquecito me gustó. Es un tanque de gas, ¿no? Creo que no es gasolina, es gas. Y estos efectos, estos tablones, ven cómo se ve la forma de la madera. Qué bonitos detalles le ponía antes Hot Wheels a sus cochecitos. Ahí tenemos el logo de Hot Wheels y en pequeñito el logo de Mattel. Esas barras, esos remachitos en la caja, se ven muy bonitos esos tubos de escape. No sé, me encanta, me recuerda mucho al vehículo de Cruella de Vil. Que bueno, el de Cruella de Vil también es un roadster. Estos guardafangos enormes, mucha presencia. Voy a ver si lo traigo al canal. Pero bueno, continuamos con este Hooligan. Muy bonita las llantas, muy clásicas de estos clásicos. Está increíble, me encantó. Recuerdo que de niño tuve uno de estos, pero con colores azul y blanco. Por eso los voy a dejar aquí abajito. Y yo cuando lo vi dije, a ti ya te conozco, vente para acá, me enganché concho, me enganché. Y ahora está en la colección. Me encanta Hooligan, vean nada más qué preciosura de Hooligan. Y con esta hermosa imagen nos despedimos. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. No, yo lo dije antes, lo digo ahora y lo seguiré diciendo. Me encanta liberar estos clásicos. Estos cochecitos de primera edición están de lujo. Cuentan con diseños loquísimos, muy excéntricos, detalles por donde quiera que lo veas. En este caso, colores muy sobrios, negro mate y un marrón y plateado para las flamitas, pero aún así es que el motor expuesto que tienen ahí, los detalles de los tabloncitos de la caja, muy bonito, en serio. Qué gusto haberlo liberado con todos ustedes y compartir esta alegría, no guardármela, no quiero ser envidioso, quiero compartir este gusto con mis colegas. Si lo encuentran, no duden en hacerse con él, no se van a arrepentir. Por favor, dale me gusta, dale amor a este video, compártelo con amigos y enemigos por igual. Suscríbete a este canal, eso me ayudará muchísimo a crecer y a seguir consiguiendo cochecitos así de hermosos como este. Esto ha sido todo por hoy, les deseo un excelente día. Les mando un fuerte, un enorme abrazo, este es su canal Nómada Coleccionista. Mi nombre es Víctor Hernández y hasta la próxima.